Zinghapnala ringphālāk machimanei. Mila mangrailuibra, atamla athang tākahainei. Kha ithumwui zākapai atam program hi ungshunghaira da khuiye. Chieina Rihap Baptist Church 80 years anniversary ngalung lankhamiwui program hi singkalaga, ithum phonda church li ithum program zang singkaluishitra. Ajawui ngalung lanmi hi Kuira Suisa Kashung ana lanmira, laga phonda ithum hiwui eina ngalung lankhuihailaga ithum church shong mai ngari zangphai sāhaose. 80 years kakashunga Meiteiwui memory stone hi lankhavai sāhaose. March 3, 1942 wui eina Pastor Katuingam Kongheina khare sāda maron maron eina chatlaga, yaokahoma sāda athum 13na thānrā khami eina ngasoda kala ram hiwui awunga Leithomi Mahungna ngungrālaga aja arunao Mister Unganing Mahungna mungda khalei atam kala Reverend Rinmayo Chatcho yaokahoma sāda khalei atam hili 1942 to 2022 zingkum 80 kakashungwui nitrei samphang khangasaka ithumli kasā Akhava Varivarali masotmida lei. Varewui rao Suisa Kashung ina Avā Varivarawui Proho Jishu Khristawui kha Manglā Kathara ming singda ngalung hi lankhamina. Yarui saikorana ngalung hi lankakhui eina ngasoda apāng phumi. Hi ningkashi ringkaphāwui pānglan sāda ishi pastor li mira. Ara ningshire, awo Suisali, ithumwui zingkum 80 rarkahaiya church wui ngalung lankahai hili kathāda kapihaili khala kaji ithum kunakha pāshokngarumsa. Rihap Baptist Church, From Darkness to Light, STNBA, New Church Building Dedication cum 80th Years Anniversary, 1942 to 2022. Ngalung lanme, Kuira Suisa Kashung. Ngalung chikatme, Sorin Zimik Vashim, December 18, 2022. Hithāda kapihaida lei, yarui saikorana ringphā sāda pāng kapheluishitsa. Ara ithum church shong mai ngari zangphai sāhaose. 523. 184. 4-5. Nasa leishiri yukhari kahaiya ramli Prohowui church akha leiya. Chili leishikhamei maleili, ina leishira leishichingra. Rālu Prohowui church hili, leishiri kahai church hili, leishi mataikhamei maleili, ina leishira leishichingra. Leikashiya khari kahaiya church li, leishiri awo lawona. Ningkhamayunga lala sāda, ningli kakhanang marāpaima. Rālu Prohowui church hili, leishiri kahai church hili, leishi mataikhamei maleili, ina leishira leishichingra. Ringkhalui ngathor ringkaphā khi haora, ningkhamayunga pungshaoda, ningmayungri eina hoda lei, rāmilu leikashi church hili. Rālu Prohowui church hili, leishiri kahai church hili, leishi mataikhamei maleili, ina leishira leishichingra. Okathui hi kankathui zimiksholi, kahora ramli vākhavai. Leikashiya church hiwui eina, iwui pheikar phokta zatlura. Rālu Prohowui church hili, leishiri kahai church hili, leishi mataikhamei maleili, ina leishira leishichingra. Church new building dedication cum 80th years anniversary li rāzang kahai ngashunwui ranye hi ithum haophok mamānhaira, athang ngalung khalanwui program hila singkahaira. Ngashunwui ranye hili rāzang kahai nathum saikorali rimeithuida Khristawui mingli salam sāluishitda leiya. Saikorawui vang phākhamatai pung atam ngasāserranu kaji hi rimeithuida hāngkhangaina. Ithum hithāda zatvākhavai sāsa. Choir seat hi ishi Riha Baptist Church wui church choir na pammida leiya. Ashangva masot khami laa hi KKL number 152 hi ithum sāngarumra, hi phākhuimi sālu, hiwui suihaime. Kuira Ngazek Kashung, Associate Pastor, Riha Baptist Church. Hiwui thili, Masot laa hi ishiwui leikashiya yorlabingwui eina nganāngarumra, kashi tui hila yorlawui eina, Ruth Chisra jila pronounce masātheitre. Fizerowui eina ana a hi Nagaland li fukahai ithumwui yorlana, awui eina kashi tui hi ithum nganāngarumra hithāda zatda khavai sāsa. Ara ithum saikorana khayākashi eina nganingkāda KL number 152 hi sāngarumsa. Church wui choir na thanmiranu. Ina kāra kāmamanra, lumashanda leishimida, chuikhameili khangkāmilu. Iwui Proho, iwui Aman, chuikhameili khangkāmilu, kahorara leikashiva, khakā nganingasakmilu. Kaphung kachui chuikhameili, kachui chuikhameili, tekhamatei kāngashanra, kāngashanra. Shongfa zatda laa sāmaman, chuikhameili kānganingra. Iwui Proho, iwui Aman, chuikhameili khangkāmilu, kahorara leikashiva, khakā nganingasakmilu. Shitkasangbing kazip khavai, chuikhamatai chuimeikapa, ringkaphā laa sāshon sāthai, okathuina ngashankāra. Iwui Proho, iwui Aman, chuikhameili khangkāmilu, kahorara leikashiva, khakā nganingasakmilu. Seihā sāsa. Ithumli Kasā Akhava Varivara, ram hili nali shitkasanga mi chungsang maman haokida, leikasā church building chi teo haokida, ngachee haokida, kala standard chuikhamei, kala khokharumli convenient sākhamei church building semkhuisa da machuklaga seihā sāra mamanlaga, 2016 wui eina haophoklaga aja rāshungda ot sākharāwui alungli nana ngachonmilaga tacham taram eina kupsanghaida, aja zimiksho kathara church building hi dedicate kasā eina ngasoda, Vareshi ram hili rāokthuiphoklaga aja kum rāshungda 80 kakashungwui anniversary mayonsa da program kasem hi rāshungda ithum ngathorwui eina mayonphok haira. Hili yorla sāda kala invitees kachungkha otpam ngatei ngateidali pamda khaleibingla ungzangda, ramnao saikorala ungzanglaga, ringphālāk eina ithum program hi haophokta zatda mamanda lei. Hithāda program singkakā hi eina ithumli leishi manokhamei chila leingasakmilu. Kala hikathā kathara shim hili nana sokhami manga eina ithumwui kachikatla, ithumwui masot khamila khuimi khavaiya shim ngasāngasakmilu. Kala ithumwui kapola ngahānkāmi khavai apamla ngasāngasakmilu da ithumwui seihā kasāna. Ara hunnakha ngashunwui program ngarānkahai hi zatda khavai mathang mathang ngarānhaira. Hili sharuk khuida khalei saikoralila nana ngachonmilu. Ithum ringphālāk eina program hi zatda tamkakhui shikakhui eina ngasoda nawui sokhami samkaphanga program ngasāngasakmilu da khani makāmada akhamang kaja Nazareth Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ithumna masot laa nganāngarum khavai sāsa, chieina yorlabingwui eina masot laa hi nganāngarumra. Chiwui thili, yorlawui eina kashi tui hi Aunty Ruth wui eina nganāngarumra. Yorlabingwui masot laa chi rāk, atam rākhuimihaoranu. Hello. Hello. Leikashiya, rihali leida khaleiya iramnaobing, yangkālaga makatheilaga kachungkha zangda leira. Ithumnala nathumli choir li pamda khalei hila khipāmeikhala matheimana. Kha ithumwui leikashi, ithumna hili okthuisāda, ithumwui leikashi hi masot laa eina sāki kajina. Ithum hi apam ngatei ngateihaida, katam atamla mangachamthura. Chieina ithumwui akhon pāli manganāla, kha laa chiwui meaning li nganāmiserlu kaji hi nathum saikorali request kasāna. Leikashi O ili pharāsangkahai Avāram, phaningungching akum shokum zang, iwui Avāram. Ina drakhārongnei, kala nathumna aphāngnei. Kachikathāna ili zangakha, athei tarākha matheira. Kaja i mazangla nathumna khikha masārarmana. Kachikathāna ili mazangakha, aphāng katheng thāda katatkhui, kala kazipkhuilaga meili horsangda chuitā ngasaka. Ningkashila, sokhamila, ringkaphāla rimeikapta Varivarali mingaida leiya. Kakhaneli, iram rihali yola sāda rākazang, kala khuli kapam, khararnao, naoshinao, mayarnao, shanao katongkhali ringkaphā salam chi hāngmida leiya. Iramwui local church pastor, department ngatei ngateidawui head of the department, church wui rano, khawui rano, youth wui rano, thāda ngatei ngateidali leader sālaga leida khaleiya nathum saikorali ningkashi kachungkha mida leiya. Nathumna lumashanmida, leishimida, yola sāda ithum shanao akhana yola sālaga, foot thuilaga mi khangateiwui mi sākahai, jat sākahai, kathālila horkahai masāla, aja rihawui new church building dedication hili ithumlila invite sākhamiwui vang nathumli iram riha, ajava ila iram jihaokei. Iram riha hili ningkashi kachungkha mida leiya. Varena somida hakkasang, reikasang khu church member ngasāranu kaji hi rimeikapta hāngngaiya. Iva Tangkhul tui khamatui hi khamakhaira ko, kha nathumna mashungkhuilaga nganākhuimilu kaji hi rimeikapta hi hāngkhangaina. Yolabing khaungli, ei, ningkhānna da church wui shong eina thāda program chi singka, masingkala thāda atam hi khayeimilaga ngayermilaga yolabinglila masotla eina Vareli sokachikat atam mikhamiwui vang. Kala chimang maningla yolabingwui mahut sāda mi akhana matuilu da atam chikakhamiwui vang, leikashiya Riha Church nathum saikorali ningkashi chichi mida leiya. Ishi yolabing, ili matuithei khameila kachungkha zangai, lairik kathem themkhameibingla kachungkha zangai, thālala iva futhui kavā hi jat ngateihāng kahai, ngahong khararwui jat akhali futhui vāsāhaida, yolabingna ili lumashanhaida, oi, mi hiva hiva, shanao hiva hiva, naodava ava chance masamphangluimarai. Chieina ajawui hi atam hiliva ali chance mihaosa da ili khamiwui vang ishi yolabinglila kachungkha ningshida lei. Kala yola katongawui mahut eina iram Riha khu church mibing saikorali ningshina kho, ringphāna kho, Varena somiranu kaji hi i hāngngaida lei. Riha hi ithum nganuida leilakha, aruihon hi compare sākha, khula reisangna haira redava ithum nganui khanganui atamliva hiwui line hi, alung hiwui line hi manga, side hi shong hi shong, atung azing maleimana. Mila machungmana, kathemla maleimana, mawon sāthui kahai ojā khai, athumva government service sāhaida, athum hili kahok sāda phaninglaga athumli khangarai, athumli kachihān kathā chi athumli khaleina. Kha aja Rihali khungli ungkhayang tharanva, Rihava reisangna haira, side hi shong, both side, hi shongla, hi shongla, da shimlakla kachungkha mataisang kahai. Mila kachungkha arui ngathor chi church li rākakā chi mi chi kachungkha mataisang kahai, reisang kahai. Hi theilakha Vareli kachungkha ningshiya. Rarkasang, reikasang kaji hi phasārin shong, okathui shongwui eina yangsa jiakha, reikasang, hakkasang hi kachungkha mataisang haira. Ringphālāka, Vareli kachungkha ningshiya. Kha yolabingna theingailāk kahai akha, shāngailāk kahai akha leiyo. Chichiva, are you growing in Christ? Nathum Khristawui mingli rarsangda leila, haksangda leila, kachina wo. Shimkhurva mataisangda lei, iwui naowui nao, iwui naowui nao, ara ngarāla chungna haira. Office li ot kasāla, government service kasāla kachungkha leira, reisāngaira, haksanghaira, rarsanghaira. Kashāliva, shimla kachida garila leiser haira, kachungkha chainai da shai. Mi shimla kaikhava garila khani kathumla leihaira da shālaga, okathuiwui shong eina phaningvākha, phasāwui shong eina phaningvākha, khala mila kharing kharaklila kachungkha reisanghaira da shāya. Iwui mik einala kathei samphanghaira, hiwuivangva Vareli kachungkha ningshiya. Thālala, there is a big question. Question kahak akha, khangahān kahak akha leiwa, manglārinliva mararsanghaira. 80 years kaida achi hi meeting kāda lei, hili ngarai ngarumda lei. Manglārin shongva one, two, three, four da haophokda leika. Zingkumva church wui rarkasang, rarkasangva, hakkasangva, ara chili more than 70 years above vāhaira. Kha manglārinliva reikasangva, hakkasangva, rarkasangva, kali zatda lei, kali leida lei. 10 makaira, below 10. Hithāda leisāsi kachiva manglārinli reikasang chi maleisākha, hotnāsei, ngarānsei. Phasā shongwui rarkasang thāda, reikasang thāda, okathui shongwui rarkasang, reikasang thāda, manglārin shongla reisanglaga, more than 70 years. Chikā khavai sāsei kachina wo. Yolabingna hāngkhangaiva. Reisangki kaji manglārinli rarsangki kaji, haksangki kaji, rarsangki kaji hi akha leiya chiwo. Manglāwui athei chi ithum mi avāvawuili mamatheiakha, manglārinli mararsangpai dala. Manglārinwui athei chi khikhala jiakha, Galatians 5:22, 23 li, love, peace, joy, kindness, goodness, gentleness, faithfulness, and self-control. Iram tui eina hāngsei jiakha, Tangkhul tui eina hāngsei jiakha, leikashi, khamathān, chingri kahai, chikhami, lumashan kathei, kaphā kasā, malung khanim, kala khalatta khangarin. Manglārinli reikasang chi, rarkasang chi leingasaksei jiakha, athei hibing hi ithum mi avāvawuili matheira chiwo. Hi athei hi manglāwui athei mamatheiakha mararsangpaimana chiwo. Chieina manglārinwui athei hi ithum katongkhali matheisei wo. Kathe ranu, kathem ranu, kashāng ranu, makathem ranu, makashāng ranu, naoshinao ranu, khararnao ranu, katonga ithum manglāwui athei hi matheisei wo. Da okathui phasā shongwui rarkasang mang maningla, manglārin shongla rarsang khavai sāsei kachina wo. Hi hili manglāwui athei da kahona. Iva mavātheimana, iwui mik einala khikhala masāmana, kha katheibing, kathembingna kahāngva. European ngalei hili, Edinburgh, Scotland kathā hilila church chi kahak kahak sālaga lei chiwo. Athumna kahāng chi, vākatheibingna kahāng chi. Zingkumla church wui rarkasang chi zingkumla shālāng kahai, shākhalāng kahai church la kachungkha lei chiwo. Thālala church va khamathā thā sāhai sālala, church vākā khavai mi maleithuwui chi. Chieina church kahak katong kachungkhava, coffee shop, library da sālaga leida lei chiwo. Kaikhava church, kaikhava bar, khamarip, zam khamang, sui khangarui ot sākhavai da chithāda leihaowa chiwo. Ishi rihala ningsharsei. Church khamathā akha sākahaira, reisanghaira, haksanghaira. Church new building hiva mathālāk haira, haksanghaira, reisanghaira. Ning mangsharakha ithumla Europe wui church thāra kho. Church khamathā sākahailaga, miva marākakha, acho sākahai, shimcho sākahai chi chi, Varewui mangāli kakhalat khikhala maleimana. Sokhamila masamphangmara. Chieina, ishi rihala ning ngasharsa. Hithāda church sākakahai hi eina ot katongali, okathui shong ranu, phasā rinli ranu, manglā rinli ranu, rarkasang, hakkasang, rarsangmeikahai chi sāsa wo. Chithāda sākhavai, athang hāngkahai thāda, manglāwui athei chi matheisa. Ithumwuili manglāwui athei chi matheisa. Manglāwui athei chi matheilaga, akha eina akha chumingarok, leishingarok, ning kathar, lukhamashan, tui chibing chi, athei chibing chi ithumwuili matheilaga, Varewui mangāli hakkasang, rarkasang, reikasang church akha ngasākhavai. Naoshinao, khararnao, shanao mayarnao, kathāna, kashura, saikorana khokkha sāda ngarumlaga reisangkhavai sāsa. Mosesna Israelites, Israelbingli thānlaga Canaanli vākhavai kazat chi ithum chi shāserkahaina. Athumna zatmamanlaga Varena athumli ngashunliva muiyana thānzat, ngayāliva meiwui pangshapna athumli horngasakla zatngasak. Athumna thaikahai chitharan, Prohona manna kasak kazāla mi. Da athum chi aruiva, athumna shichinki katonga chi samphangkahaina wo. Chieina ashiwui mission chi stop sākahaina, ngasāmkahaina. Chieina Varivarana, Khalatlui 1:6 to 8 li kahāngva, hey, nathum apam hili sāngnada pamhaira, ngakarthuida zatulu. Ina Abraham, Isaac, kala Jacob athumli ngalei mira da ngashitkahai Canaan ngalei, promised land, chili vāshungkhavai zatulu da kahāngna wo. Kathāda Varivarana hi hānghao jiakha mission ngasāmkahai chi Varivarana maningchāngmana. Ashiwui mission ngasāmkahai chi Varivarana chi awui kaphaning maningmana. Chieina ashiwui mission chi haophoklu, chieina zatlu, apam hili sāngna ngasāmhaira da kakasona wo. Rihāpashilila kasoda leida. Nashiva rarsangda lei, manglā rinli mareisangla nashina hithāda level akha eina pamshonda khalei hi. Zatulu, haophoklu, nashiwui mission chi start sālu. Church khamathā sālu, kaho ka building sālu. Ridava mi shākha shākhani kākhavai sākasāna, aruiva mi thingkha lāngda zangpamkhavai sāra. Mi thingkhali puting eina zangpamlaga, ishiwui mission chi haksang ngasaksa wo, reisang ngasaksa wo kachina. Ithumwui Vareshiwui mirin hiva kongwui tara thāda longshonki kachina wo. Kongwui tara thāda longki kachina, pukhriwui tara mathāki kachina wo. Pukhriwui tara chiva thāda pamshonda khaleidala, kha kongwui tara chiva khangasām mavaimana, thang kachida pung kachida longda khaleina ava. Chieina ithumwui hakkasang reikasang hila kongwui tara thāda khamakhao chi longshok hailaga kathar mathingrik kahai chi longkasang khangasā church akha ngasāsa wo. Varena somida ithumwui mirinlila chikathā ngasākhavai panglāk eina hotnāsa. Okathuiwui mirinli, kharing kharakli, mai Bible lila samphanga. Varivarawui khamashung khangarong chi phāriphalo da Bible liva kahāngna. Thālala ithum mikumo kathā, Varivarawui khamashung khangarong chi maphārila, ana mashungmeiya, ana yona, ina mashunga. Ashiva khayonda, ishiva khamashungda. Ana khamatui chiva mamashungmana, ina khamatui hiva mashunga. Iwui leadership na mathāmeiya, awui leadership chi makashungmana, makashungmana, saikorawui vang mamathāmana da matui phāphāda okathui shongwui khamashung khangarong phāthuikahai. Chieina Varivarana chi maningchāngmana. Chieina ithum okathui shong phasāwui khamashung khamang khangarong hi kaphā maningla, manglāwui shong Varivarāwui khamashung khangarong chi phākhavai panglāk eina hotnāsa. 1 Corinthians 12:11 liva, Paulna hithāda hāngda, "When I was a child, I talk like a child, I speak like a child, and I reason like a child. But when I become a man, I put the ways of childhood behind," jida. Hili kahāngva, Paulna kahāng, iva nganuida leilakhava, naoshinaowui thāda matui phaphāya. Naoshinaowui ning phaninla phaning phaphāya, naoshinao thāda. Naoshinao thāda sem phaphāya. Thālala ina rarkahai chitharanva, naoshinaowui acham aram kasā kavā saikora chi khanukshong haiserhaira, chi maleithura da hāngda. Rihākhula reisanghaola, church kathar sākhuihaola, ridava church makāngaila pamsālala, Paulna kahāng thāda, chiva khanukshong haihaosei. Mashitsang theilaga pamsāla, chila khanukshong haihaosei. Mangāshong, mangāshong future. Mangāshongli khi rāra, chi phaninglaga, chiwui vang panglāk eina hotnāsa. Ithumwui church na kathar akha sālaga haokaphok thāda, ithum thuikahai atamli, khamakhao otli, makakashung otli, michang mikhai khanaili, ning phaning phaphā kachāda okthuira sāi jilala. Aruiva, it's a new church building. Chieina ithum kathara church li, church rākakaphok eina haophoklaga mirin kathar haophokhaosa. Okathuiwui kashan kachon reikasang, hakkasang, khu mataikasang, hakkasang, rihā member chungkasang mang maningla, manglārinlila reisangkhavai sāsa, chungsangkhavai sāsa. Mi katongana, ei, rihā chi ridava, chithāda leisāda, chithāda leisāda. Aruiva church kathar sākahaina, katongkha reisanghaira, shitkasangla mathāmeikhar haira, da phaningkhavai, hāngkhavai. Ithumwui eina mi khangatei akhana, khongnaiwui ram akhana, church akhana, ithumwui eina mirin kathar kharing chi chi theikhuikhavai, chikathā chili ringkhavai, ithum panglāk eina hotnāsa. Iva, sorry, athang khareda, reda hāngki kajina, kha mahāngthura ina. Iva, ina Fathui kavā tribe hina Chakhesangna. Ishiwui district na Phekna, kha iva Pfutsero town li pamda leiya. Ila women pastor sāda lei. Iramshongva women chairman majimda, iramshongva women pastor chida sāi hānga. Chāda katongli, chāda sāngaroka. Laga ila full time workers. Ila full time workers sālaga, chili otram ngathāda leiya. Imang maningmana, yola khangatei katongla chāda church otram ngathāda leira de. Nathumwui seihā eina khanukshongli ithumli katomda khalei. Makathei akhon eina, mikumowui mik eina matheivā kharar akhon chieina, nathumwui wuklung eina ithumwui vang seihā sāmida khalei. Nathumwui seihā khangachonwui mangā eina, ithumna ara chili church ministry li, ithumwui Varivarāwui otram ngathāda khaleina. Thuikahai atamli zingkumbingli yolabingwui vang ithum seihā sāmisa da, seihā sākhami thāda rārāda khalei in the future, chilila mamalaimialu, ithum vang seihā sāmilu. Kala ina hili shanaobingli akha hāngkhangai akhana, ithum nganuida leilakha, nathum ithumwui laa akha hāngkhangai akha, nathumla theida leilei. Shim kai ram kai nawui eina shok, yuishi yangshat nawui wuklung pem, nawui kham, nawui malianna khongnai khup khup pitai. Vareshi acham chi mathāmana, Vareshi otsak chi maningmana da laa khalei dala. Ithum shanaobing hi kachichāwui shimkhur chi nothāhailaga, mi khangateiwui shimkhur sākahai dala, mi khangatei jat sākahai dala. Na, ithumna, ithumwui avāvana, mi khangateiwui shimkhurli vākazangli, ithum mavāranglakha rida shimkhur chiva cooperation, leikashi, thāda ning shimkhur chingri kahaina okthuisālaga, ithum vākazang chitharan, broken family sākahai, shimkhur chi ngaphu yangkahai, kathā chi mangasākhavai. Rida mangashit theila leikasā chi ithumna ngashit ngasaksa. Ithum fill up the gap kachi chi sāsa. Rida fill up the gap kachi chiva ithum hiva theiserda khaleina, ithum lairik katam atamli, sentence akha kapilaga alungli gap akha leilaga chili, sākazang chili fill up the gap hoda khaleina wo. Ithum mi avāva hi fill up the gap sāsa. Mangashit theila leida kasā chila chi, ithum bridge, thong semvāsa wo. Da khani chi hishongla, hishongla da thong chiwui eina, akhashongla, akhashongla leishi khangarok chi khuirākhavai sāsa wo. Ithum church li, ithum hi vāmatai kasang eina church hi ningkhok sākhavai sāsa wo. I makashunglala, masātheilāk sālala, ila full time workers akha sāhaida iva atam kachida iram tui eina lecture sāra, kaseihā sāra, Bible pāra jihaida, kathākha miwui mangāli nganinglaga, iwui tui eina lecture sālaga, iwui church member bingna iwui tui chi shākhavai da iva iram tui matui kathei hotnā kazatli, Bible, aramwui Bible, iramwui Bible pākhavai hotnā kazatli, Tangkhul tuila khamatuila makhei vāhao. Ina sakmeikap kachi akha, iram tui eina seihā sāsa jiakha iva thāda, mathālāk eina thāda tui kachi thāda sāpai. Kha Tangkhul tui eina seihā sālu jiakha iva, iwui kasā. Kajiva tui khamatui hi, khikhala makhamatui chi, makhamatui atam chi sāngaida iwui vang ngasaka wo. Chida khaleina. Chieina, ithum shanaobing, ina hāngkhangai, athang hāngkhangai kahāng thāda, ithum miwui ngaleili khavāli, miwui shimkhurli vāpan kasangli, ithum Vareli kathei shimkhur chi semkhuikhavai panglāk eina hotnāsa kaji hi hāngkhangaina. Athang ina Bible pātākahai chithāda, Prohona arongna, ithumna aphangna. Aphangna arongli mapamakha, katattālaga meili thottāserra da hāngda leiwo. Varivarana darkar rongna, ithumna aphangna. Chieina ithum hi Varivara darkar rongwui aphang chili, arongwui aphang sāsa. Aphang eina arong ngateikahai masāsa. Arong, ithumna arongli pamlaga, awui aphang sālaga, angayungwui eina ithumli khaksui supply sālaga chiwui eina ringkaphā mirin chi okthuikhavai ithum panglāk eina hotnāsa. Chi maningakha, khamashung khangarongli, shitkasangli maokthuiakha, Vareli manganaiakha, ithumli thing katheng katattālaga meili thottākahai thāda, thottāhaora jiwo, Varivarana wukhananga ithum. Mei thottākahai katheng aphang kathā mangasākhavai panglāk eina Vareli shitsangsa. Shitsangmei mamanda okthuivākhavai sāsa. I atam kakha khuihaira thālala, saikorana pheomilu. Ina lastly hāngkhangaiva, ithum katonga rihā, rida, hakkasang, reikasang chili, church building kathar hi sākakahaina, reisangmeisa, haksangmeisa, rarsangmeisa, manglārin shongli, okathuiwui shong rarkasang, reikasang, hakkasang mang maningla, manglārin shongla reisangkhavai sāsa, hotnāsa, manglāwui athei chi matheisa, laga ithum eina manglāwui athei chi kachungkha athei matheishoklaga, mi khangatei, church khangatei, khu khangatei einalala, ithumwuili athei chi hek kashai ngasākhavai Varena somiranu, Varena pangshap miranu, ningshilāk haira. Amen. Ithumli masot laa sāmikahai yorlabingli ningshi kachungkha phongshokda leiya, apam ngateiteida pamngaroklala, church ngateida pamngaroklala, seihā kasāli phaningngarokchingsa, nathumwui laa khon chieina ithumli ning mayungsaklākda leiya kaji hi saikorawui mathun eina hāngkhangaina. Kala arui kashi tui hāngmikahai Anirudhlila ningkashi kachungkha phongshokda leiya, kasak tui tarākha hāngmihaira, nganākakhui ithum saikora otsak einala ringshok khavai sāsa, mangāshong muikhava manglārin rarkasang church chi ngasā khavai ithum saikora hotnāsa kaji hi hāngkhangaina. Ara ithum thotchan kakhalan khala kakhala atam hi khuikhavai sāsa, thotchan khalame, ithumwui former pastor, Reverend Ringapai Vashum, ana khalamira, atam hi ali mida lei. Leishiya iramnaobing, kala aja Rihā Baptist Church wui ringphāmeikap kaja zimiksho church building kathar dedicate kasā, kala zingkum 80 kakashunga nitrei hili rāngarumda khalei saikorali Khristawui mingli salam mida lei. Iwui leishiya kala khayāshi khangayiya Rihā Baptist Church wui yaokahoma Reverend Ringmayo Chachu, Preiva Chichi, kala ani khanili ngasolaga sakrumda khalei yaohomshina, Ojā Ngachek, Deacon Board bing, Society, Women, Youth, kala Planning Committee wui mibing saikorali rimeikapta ina imashāwui, kala ishi shimkhur katonga ipreiva kala nao mati, ithum saikorawui ringkaphā salam mida lei. Masamphangmarokmada sānghaira, zingkum 11 haira ithum ngasopam sālaga aja ungsamkaphang. Zingkum 11wui lungli rihā tarākha ngacheisanghaira. Varivarali ningshi. Phāzā khuichamlaga kakapam sāsāhaoda pingaila zangda leira, yangkha, laga ina matuikhala, thāda yaruiwui vang pingaila lei, kha thāda ithum thuimathukser, thuimathukserlaga Varivarali ningkashi mingarumsa. Zingkum 11 thuihaira ina hili pamsālaga zatthuikahai. Kha Ojā Ringmayo Chachu eina Chichi hili rālaga manglārinlila, okathuiwui shonglila, apong kachungkhali thāntheilāk eina thānlaga, tarākha reisangkahai mataisangkahai rātheida, Varivarali tarākha ningshi. Iram rihānaobing, Akhava machut titlaga, Akhavawui kahāng nganāda, katomlaga, ot sāda, nathum ot kahaka akha sākhuihaira, matailāk eina church sākhuihaira. Iwui atamli ithum church sāra da haophok sākahaina yang. Chiliya amei amā maphākhuisāmana. Ya, cho ithum planning committee da ngavālaga, ithum motheila farm sāsa da motheiluila sākhaninglaga yang, kateokha, ot kateokha mang thāda lan kazip khavai sāsa da sāi. Laga i kathuili, iwui farewell li, pheisā lan kateokha kazip kahai chi, ishi planning committee na leikashiwui kapangwui zak sāda mira da, ili sangmiluihaida, kānluikahaida ye yang. Kha, Ojā Ringmayo rālaga, in 10 years time, aja, say, zingkum 11. Zingkum 11wui lungli, shim mirikha khamathā shim hi ishi Tangkhulwui ngachailila, okathuiwui ngachailila, ishi Rehawui church wui style hi chang, ngakhai khangkahaiya Vareshiwui shim, khorumkhavai shim akhalāka. Hikathā pak sāda maleimana chang. Ringphālāka hi, thāda lumlāk kahaina da. Hiyākha kahaka ot, Ojā Ringmiwui eina jirālaga, Ngacheklong pamlaga, sākhui kahai hi kachangkhat Varivarali tarākha ningshiya, ringphāya. Church khamathāva leihaira ko, yangla makakhui penlāk kahai yang. Kha hili, angthor chāreina hānghaira, seihā sākhavai, Varivarali khorumkhavai, Varivarawui tui nganākhavai mi marāpamsi jiakha, khi sāpaiura, ang? Da, shim khamathā, Varivarali khorumkhavai, masotmikhavai, seihā sākhavai shim khamathā leihaira. Hi mamasai ngasaksa, ang? Mamasai ngasaksa. Kahora church ngasā ngasaksa. Chieina iramnaobing, ringkaphā atamlila church lei. Rālu, Varivarali masotmisa. Ringkashi kachot atamlila shim hili rālu, Varivarali chānrā ngazeklu, seihā rāsālu, masotmilu. Kala arui changla, ishi yorlabingna hānghaira. Manglārin mareisanghaira khala, karan kha kashunghaira khala, 80 years kāhaira. Kha manglārinwui kachui khanem, kathuk, kapak, kayākha thukda zatda lei, kayākha pakda lei, kayākha chuida lei, kaja khalatta ngahānlu yong. 80 years, mikumowui mirin, ithumwui mirin yangsi jiakha, ara katharan khala chikhur zanghaoki kaji atam yong. Chieina, chilila ngashan yanglaga, khararnaobing angathor, ishi avāvawui longnaobingna da laa rākasā chi, as ringphālāka amei Shangam long, Awuhao long, rānganinglaga chang laa kasā te. Ringphālāka. Chithāchingkhavai sāsa avāva ngarābing. Ithumwui naongarābingnala ithumwui einala shikhuiranu. Ithumwui naongarābing ithumwui eina chuikhamei step thakli zatranu. Da ringphālāka. Ava avā ngarābingna chithāda thānlaga sāda khalei. Kala church li, Ojā Ringmiyo, kala Ngachekwui, kathānwui lungli, hiyākha saklāk kahaiya ot mangā khuikahai. Ringphālāka, Ojā Somina planning wui chairman sālaga. Aja eina tangda Ojā Somila hada nganuichingda leishiva, yang. Ya, Ojā Somi, iram Rehanaobingva kathāna akha sāda, yang. Thāda, ali zak theiching, awui khon shāching, hithāra kho, hithāra kho da, yang, kathānabing, yang, amei kapangmi aja church li ungzanghaira, yang. Da theishāchinghaida, mikumo hi theingarokchinghaiakha thāda kathākhala sānkahai penkahai ngiva de, yang. Kahāngbingna hāngshonakha shāsānkahai ngiva, yang, kathālala. Athum leikasā, yang, ringphālāka. Theisānnakahai, shāsānnahai da, chithā, chithāi da, yang, da marakhali kathāna kasābingla, pastor kasābingla, thāda ma, ningli maringkaphā, yang, la lei, leida leira. Thāda, chithāi, chithāi da yaruina khanukli khamatui shālaga, yang. Kha saikora hi, khamathā ot sāshoksa kaji hili thāda, khanukli khamatui, mangāli khamatuila tarākhala leipapama, yang. Da aja, katongawui ming, thāda masingrarmana. Kha, kathāna akha khani chi, yang, bingwui athi shurlaga, kahāng nganālāk eina iram Rehanaobing, member katonga. Kathemala zangda lei, kashāngala zangda lei, khangazanala makashāngala zangserda lei. Kha, kachichāwui kashap teomei kharip shokla seihā sālaga. Aja, hikathā khamathā shim sākhui kahai hi kachangkhat ringphāya, Varivarali ningshiya. Da ithumna sākā kahai shim hi ara mamasāngasaksa. Ngashunla ngayāla, kazingham sālala, kazingro sālala, hi Varivarali masotmi khavai, khorum khavai, seihā sākhavai apamna da mamalailākla, hi atam kachida phālāk eina shichinda okthui khavai sāsa da. Yaokahoma kala kathāna kashura iram rihanaobing saikorali, kahaka ot mangā khuikahaiwui vang saikorali congratulation midalei. Ina aja hili ungngailāk eina thāda khaungna. Maramva ishi rihā church dedicate sāra. Kala zingkum 80 kakashunga phanit lam mayonra kaji chiwui vang i ungngailāk eina thāda khaungna. Ishi naongalāva khararva maungthumna. A hi ithum zatthang chi awui porikha kupcham haida ali mangaraikhuirala. Ishi Timtim naongalāva khani, khakhani pāva kala Chingning eina Yamei, ipreiva te ithum hi ungngailāk eina khaungna. Thuikahai zingkum khani chi Covid na ithumli thāda tarākha hapkhano mihaowa, hang? Kha thāda Varewui lukhamashan manga eina ithum Covid wui atamla kānshok haira. Ina aja thāda ringphālāk eina hāngkhangai akhava, ishiwui speaker sāda khalei ojā Rai hi Covid atamli ili leishilāk eina, ya ojā kathāli khala da zang hāngmi, thāda halu sākhami, ili thāda awui kashap khalei kateokha manglala, i nashi shimkhurli leishida Covid atamli chithāda ojā Raina teokha thāda ngachonmi. Ya ringphānai, yang, okathuili ngasotnao tarākha lei, kha chiwui ngachaili ojā Rai ili, ini khaniva tarākhala mangasomna, yang, khangasola kathā lei, ishi ringwui vak ungpam haida chili thei thāda. Kha ili saklāk eina Covid atamli ojā kathāli, yang, ipreivana, nawui bank account khamilu da, yang, ya? Da ai ningkhān jila chithāda ojā Rai thāda saklāk eina ngachonmida ringphālāka thāda ithum ngachon khangarokwui pongli thāda ina yang chithāda ithum katongala ngachonrok khavai sāsa kaji hi hāngngai. Madam Pamreinala, ya ojā nashi kathāda lei, ili bank account chi homilu, da hānga. China madam, ningshihaira, seihā sāmilu, ishi ringphāserda lei, ha? Da, kasaka atamli chithāda ngasotnao, yang, khikha maningsāmana, khikhala masāmimana, kathālala phaningkhami Khristawui leikashi chi, chithāda share sākhami chi, i ringphānai. Iramnaobing, okathuili hunna khamang mara, chieina ithum leishingaroksa, kala church hi leishingarok khavai, khokkha sākhavai, katomngarok khavaina, yang. Church alung hili pamda leilakhawui acham aram khangatha khangayai eina kayānglila karshok khavai sāsa, yang. Chithākha ithumwui ram leishira mashitra, yang. Kha hiliya, thāda chingri hai khikhala makathā, phei apāngla khikha mangatha phāphā, kayāngliya phei pāngla ngatha phāphā, khamorla matui phāphā, sā phāphā vāhaowa, yang. Kha church li kapamwui, aruili kapamwui acham ara chi kayāngli zatlala shimli ungpamla chithāda ithum sākhavai sāsa, ara zingkum 80 kahaira kho iram Rihā church, yang. Da aruila, taida khalei atambing, ojā ngarābingli kahāngna da, shurtheida katomlaga, ishi Rihā, ara okathui thaklāk eina ngacheida lei, reisangda lei. Aya, Imphal wui eina kashang chi, ithumwui Imphal tākhavaiwui area chi, tarākha ngacheihaira wo. Foreign leili yaothui kha thāningda lei de. Chākha thakda lei kho, iram Rihālaga, lumshanda rao lukhamashan ngarānkhamiwui lungli ithum tarākha reisang kapai lei. Kha, Varivarali thukmeida seihā sālu. Seihā sālaga ngahānlaga, kathāda ithumwui ram hi Varivarāwui vang kahora ram church ngasāsi khala kaji hi machuklu. Kala mahailāk eina tamwui vang eina ithumwui mirin suffer sāla leida leira. Kha ringphākhavai tarākha lei. Ithumna pamda khalei winner, ithumna pamda khalei Shillong kathā chi, ara tourist place ngasāhaoda yang. Ara chili vālala vāngachirlala chili pheisā, yang. Chili tara, o chili yaothui yangkana shiwui apam chi kathāli pheisā, pheisā wui sā. Ishi rihala chithākhavai apam sāki jerte, yang. Da. Okathuiwui mi khangateila tarākha rāra, kha ithum Varivarāwui vang shākhi khamiya, kaphungtungli sākakahaiya, yang, church sākhavai sālāksa. Ya, tarākhala hāngngailāka, yang, kha ngashun kasā atam sāhaida, da, kasānla sānhaora, yang, da, ringphālāk haira. Ina kahāng thāda thuikahaiya zingkum 11 chiwui lungli, shapeless, formless, rihāwui church hi kathāda rāra khala matheimana, yang. Shape makhalei, amei amā maphākhuila. Anyway, kathālala ithum church haophok khavai sāra da haophoklaga aja mathālāk kahai azak theikahai ningshi kachangkhat haira. Varivarāna sokhami church ngasāranu. Leikashiwui lungli ithum zatngarumsa, sakngarumsa, yaothuingarumsa. Varivarāli shitkasang machihoda haisa, kala leikashi shitkasang chiwui lungli ithum ramnao akha eina akha, kala ithumwui kuikhamarei khongnaili leida khalei, yarli leida khalei saikorawui vang, saikorawui mangāli ithum Khristawui vang shākhi kasā church ngasāsa, kala shim hi Varivarāwui vang seihā, Varivarāli seihā sākhavai shim ngasāsa. Iramnaobing, kathem kashāngla tarākhala leihaira, sinā lupā lan kasingla tarākha leihaira. Kha sinā lupā lanwui vang, shimlui lan khamathāwui vang malāngsohaisa. Lāngkaso chiliya reikasang, mataikasang maleipaimana. Varivarāwui mangāli ngahuida ithum okthuiserlaga ram hi semkāngarumkhavai sāsa. Aja ishi shimkhur hiwui eina ajava, Ojā Ringmayona makupsanglei, ina kupsang sālapai. Kha iramnaona masāpaimara da rāhothuihailaga, ya, ithum mei, okathuili pamhaokida, okathuiwui church hi zat leihaira de, maningsharakha, ithumwui rihā church la mina makhaninga otshotwui vang, makhaninga khararchanwui vang khararchan kasā church ngasāhaipai de. Chieina, ya, maringphāmana. I iramli ungpamda, hilila zingkum shini pamhai, iramlila zingkum shini pamlaga, kachishatda kumma, mapham marāng phākhuilākla, okathuiwui church sāhaokida, ila chieina thāda thuikahaina. Kha okathuiwui phap makatāwui lungli, chikathā pukhangpā tarākha leisāla, Varivarāna shitkasangabingli, yang, machihohailākmana, yang. Iya aja thāda, okathuiwui mibingnava church wui ot kasābing hi talotwui vang ot kasāna da phaning kaji tarākha leide. Kala church wui thāda project nanaoli, ila ot sāra, ila ot sāra da, ara shimkhur tangnao ngapai khangarok tarākha lei, okathuiwui talop zākhavai vang, kha chi aremana, china maningmana. Okathuiwui, mei, ithum church li ot makasā maphāmana, ithumla pastor masāmada, yaruiwui shangli makazang hi, mangkhamala tarākha, yang suikatāla tarākha leide. Yaruili ngasoakha kachotla, thāda kachor kashiwui tui samphangsālala, ithumli, thāda apong kachungkhali, mataisang khangasak, reisang khangasakla leipapama. Yang, da, anyway, kathālala, iwui sākathei, sākashap, eina ngasoda, ishi Shillong li, naongarābingli, ini preikarni naongarāli homlaga, kala ngasotnaowui naongarā akha khani ngasopamlaga chithāda pamdalei. Varivarāna ithumli, yang, okathuina talop mamisālala, Varivarāna ringkhavai, Apong ithumli mi. Da, chithāda, ishi Shillongli pamda lei, Varivarali malaikahai maningmana, Varivarana mayākha, kazā atamli, kachili, thāda hanungkhavai, thāda machukda lei kha, arui arui thāda, shokzang chi hithāda masākapai vang, thāda Shillongli, ishi zingkum akha khani khava pamvāphalpai, seihā sāmilu. Da, phānā haira, tarākha mavāluisa, kha, aja, Riha Baptist Church, zingkum 80 kashung kahaiwui history kapishoklaga, ili haimida lei, hi Varivarali ningkashi masot khami eina ngasoda, ithum hi khalā khavai sāsa, zingkum 80wui lungli. Thāda, ithum katonga sharuk khuiser haira, participate sāser haira, kha chiwuili thāda, manothā kapaiya thāda, mamalai khavai da, thāda, teomeikha katongawui mazangsāmalapai, kha thālala, Varivarana ithumli hithāda ngakhai khangai eina hakmahālāk eina, hithāda ot sāmihaira kajiwui khararchan hili kapisang haida lei. Okathuiwui mina kasema, history sāhaokida marakli, makapai mavākashung, ishiwui, ishāva, ishāvāwui, ishāwui, ishāyiwuila mazanglaga da, complain la masāmilu. Varivarana theisera, kha thāda arui, thāda sāda khaleibingna, hibing hiya, manothā kapai, hi note sāhaisa da kapikahai history na. Da hiwui vang, Varivarana Riha Baptist Church li zingkum 80 ngasorāmi kahaiwui khararchan hi, ithum aruiruili sālaga, pāngarumra, Varivarali masot mingarum khavai sāsa. Ina Bible apam akha pāshokka laga history hiwui vang seihā sālaga khalā khavai sāsa. Okay. Varivarawui tui pāngarumsa. I khamor eina chānjam tui matuira, ina achālakhawui thumkahai tui chi matuira. Ithumna shākahai, kala theikahai, ithumwui avāva ngarāna hānghai kasā chi, ithumwui naongarāwui eina chi ithumna mathumhaimara, kha shokrarāda khalei thotli hāngchitheira. Prohowui tekhamatei otsak, kala awui pangshap, kala ana sākahai matakhak kahai saikora chi. Hi Varivarawui tuina. Ithumla, Varena zingkum 80wui lungli, ithumli ringrum ngasak kahai, sāmi kahai, saikora chi phaningunglaga masot miching khavai sāsa. Riha Baptist Church li Varena somiranu, chungmeida, phāmeida, chuimeida, pheikar kakhui sāranu, ara Ojā Ringmiyola thuili haora, jaira. Kathara pastor rārāda lei, saikorana leishilāk eina sakrummida, pheikar hakkhamei, ot manga, chungmeida, chuimeida kakhui sāranu. Okay, ithum ningkashi mingarumda, history hiwui vang ithum ningkashi mingarumda, seihā sāngarumsa laga khalā mikhavai sāki, seihā sāsa. Okathuili, kazingramli leida khalei yurzat saikorana ngakumzanglaga khorumda masotmi khangayiya Kasā Akhava Varivara. Aja 2022, December 18. Prohona ringkhaluiya khayuiya zimiksho hitharan, nana haophokmida rarsang-ngasakda, aja Riha Baptist Church zingkum 80 kakashunga zimiksho ngasāngasakda, langmeida aja shitkasangabing nawui mangāli kazip ngarumda ngarumsak samphang khavai, nali khorum khavai, nali masotmi khavai, nawui mangāli katongana kazip ngarumlaga masotmi ngarumkhavai kathara church building sākakhuiya zimiksho sāda, Proholi kachikatta zimiksho sāda ithumna mayonda lei. Kaphā atam samphang ngasakda khalei hiwui vang Proho nali ningshihaira. Ithumwui ningkashi, ithumwui masot, Proho nana khakhuimilu. Kala arui ngashun pung atam hitharanla Proho nana church li sāmikahai saikora chi phaningungda ithum masotmi ngarumda lei. Hina ngasoda Proho zingkum 80 hiwui lungli nana ngakhaikhang eina matakhak eina kaphā sāngarumkahaiya khararchan kayākha chi ithum aja phaningkhaung hi eina matanghaila, kha naoda shokrāda khalei naongarābingnala hi pākhuilaga Prohona sākhami chi phaningungchingpai khavai da nana mikahaiya pangshap chieina ithum history kapihaida lei. Hiwui vang Proho ngalangzarmida ot sāmikahai saikora chiwui vangla ningshihaira. Makapai mavākashung kayākhala leira, kha khipā khipānakhala Varivara chiwui vang maringkaphāla masāranu. Kala khipānakhala history hi pālaga langsohaila masāranu. Kha nana sāmikahai saikora chiwui vang, miphu kachivana, shimkhur kachivana ringphāda masot chigatranu. Zingkum 80 hiwui lungli Proho kachichāwui khalei yang pangshap kathem thangkhamei chigatlaga, yaokahoma sāda pong ngatei ngatāda church li otram ngathāmikahai saikora chiwui vang ningshi. Rihali leida khalei shimkhur miphu kachivanala, khararnao naosinao, kathem makathem, kashāng kachām saikorana, Varivara kachichāwui yang pangshap lan zanglaga chigatkahai otram ngathākahai saikora chiwui vangla Proho ningshihaira. Hi ithum pālaga nawui lukhamashan phaningungchingda masotmivaiki. Proho kasomilu. Arui khangazana nawui rao ina history hi Avāva Varivara, Naomayara Proho Jishu Khrista, Manglā Kathara Varivarawui ming singlaga khala mikida lei, kala hi yaruili mikida lei. Prohona rāzangmida khala khami kala sokhamiya history thotchan sāranu. Hi pākakhuiya saikorawui vangla sokhami khamahaiya ngasāngasakmilu da Proho nali chigatda lei. History hi kachigat hi eina ngasoda hili rāzangkahaiya church wui khararnao member saikora, ayarwui eina ngarumda khalei shitkasanga ithum saikorala latluishida Proho nawui mingli tharchigat sāda leiluishida lei, ithumlila khakhuimilu. Saikora hi Jishuwui ming singda seihā kasāna. Amen. Thāda kapihaida lei, Riha Baptist Church, From Darkness to Light. Riha Baptist Church wui thotchan. Copy kharena, te hi aja ishiwui dedication kala 80th anniversary wui speaker sāda khalei Ojā Reverend Areli Church na hi present sāra da leidalei. Chāna rākhuimiranu. Yo, ningshihaira, ishi Rihali, Varena somiranu. Ishi former pastor, Reverend Ringpai Vashumli, ningshi kachungkha phongshok leiya, ithumwui thotchan khalāmi kahai chiwui vang. Ara ithumna building report and presentation atam hi khuikā khavai sāsa. Hi planning committee wui chairman, Kuirusomi Kashungthatna rāsingkāmiranu. Angthorwui adava tangkhai suitāmeida lei. Kha ara khanungli kapambing chiva present masamkaphang eina shikahai ka. Mangāli tarākha hāngngaira. Akshing ningkālaga mangāvak khatāngaroksa. So, mangāli pamda khaleibingla chothaira, hunakha nganingsa. Ha? Chieina khanuknada pamda khaleibing chila mangāvak kharāmilu cho. Yorlanala thālāk eina hāngmihaira. Ithumwui khayāshi khangayiya Reverend Ringpai, former pastor nala mathālāk eina matuimihaira. Mathālāk eina sākakhuibingva mangā shongtāhaolapai. Masākakhuibingva thāda pamsālu chili. Cho, pamsa. Report matāranglakha, presentation atam khuikāhaosa. Ishi pastor na khangarānmilu, chothaira ina mathang mathang homanra ready sāmilu. Arui changva ishi pastor na rānganingmisi jiphāra. Ithumwui ngalung lanme, Mister K Suisa. Amei sā kali lei? Nganaida kapambingna khahāngmilu, ara nganuiungaida khanā chi mamathingna jina. Nganingkhui maleida lei. Nganingkhui rāmilu. Yaruina pāng phemisa. Iram Luira Phanit mayon kharāli, Taluk kakhongli award samphang kahai khanuithot akhana. Arui ishiwui 80 kakashunga anniversary wui Taluk khong khami chi ana. Achonthang ishiwui Ukhrulwui council wui naongarāwui khangahānlila first prize samphanglaga unghaina. Rihali mai kachungkha khangkāmida khaleiya nao akhana. Varena mataimeida somiranu. Hiwui mathangli, ishi deacon bingwui kateokha ava avāna naongarāna phonda church li pamthuihaolu, mahanungluilu kajibingli otnao teomeomihaosa. Ha? Kachāng khani hi thāda shimli kapi kapam phākazā maphākhuila ot kasā rākahaina. Chieina sāman chiya Varivarana miranu, kha church na saikorali ningshihaira kho kaji sāda otnao kateokha mingaida leiya. Chieina deacon pashiva ina aming hi, hida maphokmara, mahāngmara. Thāda rālaga ojāli salam rāsākhuilaga rākhuimihaolu atam mazangkhavai. Chi. Imang khanganing maningmana wo. Ot mida khaleibing chila thāda nganingser kajina wo. Ready sāhaira, ishi deacon bing rāsāraolu. Cho, rāmihaolu. Amingla mapāluike. Thāda rāchāda theihaora. O, ojāli salam sākhui mamānakha khuimi mamānhaolu, usher bingna yao mamānmihaolu. So, avungarābingla rāmihaolu. Church wui staff. Ishi church wui secretary, cashier, caretaker, Oh, ningshihaira. Ojā ningshihaira. Yorlabingwui matāranglakha, hundakha, ishi Varivarawui shim kasāwui report thāda samlāk eina haora hiya. Kha athang, ithumwui plan program hi Ojā Rinamwui eina haophok kahaina. Kha ot mangāva panglāk eina masāla, teomeikha shimlakli matin akharip chikat ngaroksa da chiwui eina haophokna. General wui eina lupā 10,000 kaishoklaga planning wui program haophok haosa da church wui plan chi chithāda haophok kahaina. Chiwui thili, Ojā Ringpaiwui atamlila, ithum hi ot mangā haophok khavaiwui planning committee la, kha kapanglakha, employees bingli, kala business bingli, ayarli ot sāda khaleibingli, teomeikha, nathum zingkum akhawui 25 percentage hi mirālu da chithāda project chi awui atamli kha singkaphok kahaina chi. Chithāda sārāsungumlaga Ojā Ringpai thuikahaiwui thili, Ojā Yokharā atamli ithum hi ot hi lungsangda sāphok kahaina. Chieina dam hi marāranglakha, ithum ngalung hi phungsang kapai phungsang haosa da, Reha Khongjai, ayarli kapambing va matheimara, hili Reha Khongjai da leisāya, chiwui kongra, chili ngalung khamathā leisāda 65 load Shaktiman eina, chang, trip 65 hi, iramwui gari Shaktiman khaleibingna, aming hi particular tarākha sāvāki jao, chieina thāda samlap eina hāngkahaina. 65 load hi khuiungkahaina. Kala 65 load hi kula mahailāk eina iramli stone crusher rāhaihaida, chi Publius eina Ojā Robin anina rā Imphalli partner sālaga contract ot kahak sāda khalei vang eina ngalung hi hili taklaga chili supply sākhavai da iramli kākahaina. Chiwui tanja khuilaga ishiwui 65 load hi chips eina takkhui kajina chi. Chips eina takkhui hi kula mahailāk eina jirakha, mangmulāk eina jirakhala. Thāda mangkhama society dala hāngngai jina wo. Ithumwui church wui vang ringphānā kahai. Shanao longvāshina, ishina takmihaowa jikahai chi. Ngalung trip 65 chi. Da phai cha. Ashila taklaga, ai, ishi hi mangmaira da khuikali daola. Chotkani cha. Da chāda 65 load hi shanaobingna takmi wo. Shanao longna. Da shanao longna chi takkhami mang maningla, ishi church da, sei nashi paisa leikha kha ngalon chingsāsa sei da, lupā lakh akhala ngalon chingda lei. Haokaphokli zangkahai ko paisa hi. Arui rāshungda mapomna, malaihaosa chi phālākra. Kha phaningda khaleina. Sa, kha khamalai mamalai chi zai ashiwui hi. Kha ringphānāya kaji chi, teomeikha hāngkhangaina. Chiwui thili, ishi khavāshina, thāda khangatei church va kathākhala i matheithura. Kha iwui church hiva iwui church lāka da concern leilāk eina, serious sālāk eina, concern leilāk eina phaningmi. Ashina in case 10 lakhs church building kathara kasā hili ishi church na lupā lakh 10 da 10,000 khuishokmi. Phālāk kazanga. Church wui khavāt ngalung vāthaola, mazari vāthaola, khikhala khavāt katong kaji open sālāk eina, darkar kasā katong kaji khamong somida, aja ithumna khanukvak, mangāvak, shongfa chaitāda khalei katong hi khuna chikatmiserki jina. Ngachang makamna ya shi. Ot kasāli chākha marāmana. Kha khuilu, khuilu jina. Ei, ot kasāli marālala khuilu jiakha phānāhaira. Khuihaosa da. Chili ishi deacon bingla kateokha khangamar zanglui jidala. Hi eina tangda makhuilu kaji ngavai ashina. Kha ashi marāla henda khuihaosa da, henda khuilaga ot chi hithāda sārāda lei. Hithāda ot sālaga kupsang kakhui, samkaphang lei. Ishi Women Society li tarākha ningshiya. Makhalei chitharanli apong kachungkha eina ngachonmiya, kala matailāk eina aja kathara church sākali ashinala lakh 5 ningtonglāk eina chikatmi. Zangkhat ningshi. Christian Youth Society darkar khalei katonga chi ashina sāmi. Kha ashina haklāk eina ot akha khuikhamiva khikhala jilaga, ithumwui atungwui arui ceiling hi ashina paint kasāna. Ceiling katonga hi ashina coat kathum shikha da kāda leira, athumna teikhami hi. Da kala window hi ashina sāmathākhamina. Ithumwui darkar kasā, yang eina darkar kasā atamli, thāda ningkalāk eina, hi ithumwui sāran sākhangina da Rihaowui yaron ngalāna chikatmi kahai, chiwui vang ot manga ithumli kachungkha ngachonmida khuingasaka, ningshihaira kaji hi yaruili phongshok khangaina. Mi avavawui past chi aja mungpimara, kha khangatei chiva, chang, gari khuishoklaga ngachonmi kahai, sawmill khaleibingna aman makhuila hatmi kahai, chang, kha saikora hi Varivarawui kharinga record liva kapimihaira kaji shitsanga, kala ishi church wui record liva kapihaira kaji hi, hiva doubt maleilākla tharchā kahaiya tuina. Hiwui vang sāmi kahai saikora chiwui vang ningshihaira, nathum saikorali Varivarana somiranu kaji hi hāngngaiya. Khanao sāda chikat khangarok hili apong kachungkha eina hok talent china kha, hok talent la zanga, o, business bingva hok makeimana, o, employees bingva hok makeimana, kha share va ngaraichāda shok ngaroka, 15,000 mikha 30,000. Hok 10,000wui lomiakha 9,000 da ngahānkā khangarok. Chiwui tungli chikat khangarok, pledge da. Ishi shimkhurna hiyākha mira, shimkhurlila naongarā zanglaga, shimkhurna khamiwui tungli naongarānala ithum hiyākha mira, hiyākha mira da katong chi pākhuilaga 1 crore 87 lakhs 86,096 kaziphui. Aru khikha sāli. Chieina well wisher, rihānao makhaning, ayarwui eina chili leikashiya, kala khayāshi khangayiya, Reverend Ringmiyo Jajo, Pastor, Riha Baptist Church, ashi shimkhurna, ani preigaharna, ningtonglāk eina 1,50,000 chikatmi. Hi well wisher wui eina ithum 4,51,000 samphanga. Kachikat apong, kala church hi makupsangmarali jihaida planning na bank li ngazeklaga lupā lakh 20 overseas bank li ithum loan sāda khuida leiya, kala chili apong khangateina chikat khami zanglaga 32,21,600 hi samphanga. Khanaoli, athang ina hānghaola, ngalon kasing. Ngalon kasing hi individual li ngalon kasing leiya. Kha 12,50,000 hiva, athang ina hānghaola, planning committee li ngalon kasingna. Hiwui kakhalatva planning committee na church sākāda khalei hi ningyāng tongtingda kachikatpa maningla, paisa athumna chikat kahaiya pledge kachungkha mikahaiwui tungli, church masāpaithura, ot manga hithāda leihaira, makup kasang masāpaithura kaji eina planning committee bingwui eina lakh 2 lakh 50,000 da yaruili mangshailuila, ngalon singsāsa cho da kapo chili planning committee bingna mathān thuthup eina 12,50,000 hi achiwui hili ko, church kupsang haosa, dedicate sāhaosa chili, hithāda planning committee bingna chikatmida ishi aja church hi hithāda mayonda khaleina. Chieina ishi hi total income hi shukakhuila, bank li kakhuila, khikhala zanglaga 2 crore 37 lakhs 8,696 hi samkaphangna. Kha ishiwui expenditure va 2 crore 48 lakhs something zanghaira. Kha kuplāk kahai archiwui rākha khanongwui ot kupkasangli ishi detail va chākha clear masāranga. Chi kayākha zangni khala kha teomeikapta 2 crore point 50 li masuitāla zanghaora kaji leida leiya. Chi ithum khangatei, chili athang ina khikha kahāng chili arui kachikat kala bank wui chili ina mahāngkhanar zangluihaira. Chi pheomilu, Lamlai Khunou Baptist Church na lupā lakh 5 ithumli ngalon singsaksāya, kha ashi ot mangā leihaowa kaji vang eina runmihaira ashili. Thoi church li lupā 50,000 ngalon singda leiya, ashinala mapoma, makapowui vang ishinala khamahaina da, khikha mahāngrokla leida leiya, chithāda arui shumeikha, thāda report chi, chithāda mingaiya, shimli leida khalei, athang choir na laa sāhaira, chili zangserhaira. Ishiwui compose hi Mister M V John na sāi, ana sākhami laana, chieina kharena kharewui athishurda shoka. Makhaleiya ithumbingla mayāmpaimara kaji laa chi sāhaira. Chieina makhaleiya ithum, shimli pamda khalei ithum, ngalang kayākha chikat kahai shanshi kaja ngalang mahāngkharar zingkum shinili zangkahai chi. Kachangkhat ithum lan machikatralala, ithumwui sarukla zangda leiya, i yang eina, pangshap eina, i chikatra da ramnao kachungkhana rāchikatmi. Iva ot kasālila mavārarmana. Miwui thāda shida lupā lan kachungkhala machikatrarmana. Chithālala, iwui teokha khalei chiva i chikatngaiya da, ithum social work kasāli, khamui lokhami, chā ngarānkhami, sugar eina khami, matakhak kahai thāda, oh, kachangkhat Varivarāwui manglāna matuimi kahai tharanli, masākapai, maungshungkapai, mangavālumo, saikora hiya ungshungpai sālumo. Ithumwui shitkasang khangazan kachungkha leisālala, ithumwui yaokahomana deaconbingli hapta akhali akhashi compulsory seihā sāngarumra. Kala kachāngkhawui khanaowa Sunday chiva fasting program. Hithāda yaokahoma thānlaga ithum shitkasang khangazan khavāt kachungkha leisālala, Varivarāli khavāt khaleiwui vang, ithum ot mangāli, marakhali chothaida manganingkharar atam kharā chili Varivarāli seihā sākha, ithumli Varivarāna pangshapmi kaji hi shānkhui kachangkhat lāka. Saikora hi Varivarāwui ngarānkhami, Varewui lumashan khami mangā eina ngathor ina pāshokhaola, yang einala maningmana, pangshap einala maningmana, lan einala maningmana, kha Manglā Katharana sākāmi kahaina kajipa hi ithum mamalaisa. Reihā ruichumnao saikorali hiva ithum Kasā Akhava Varivarali masotmi khavai, masotmiching khavai sāsa. Naomeikapta ishi composer li tarākha ningshiya. Ithumna katotlāk kahai atamli na laa hi compose masākhami masāpaimana. Ishi dedicate li relation khalei laa akha da ana mathāsek eina akhon khamathā makhamathāpava matheithura, kha tuiyār chi leishilāk, mathā kazangkhatlāka da iva khuiya. Chieina ithumwui composer lila ningshihaira kaji hāngngai. Ina hāngkahai hili mung kapai mavā zingkum shiniwui hāngsi kaja, ina hili minute 10 eina kahāng chiya khikha sāra kha, o, ishiwui left out sāhaira kho, khikha sāhaira kho kajiva maphaningmimara da phaninga. Athang ina hāngda da saikora hi Varivarana mi avawui sākahai ot saikora hiva awui kharinga lairikli tharzā eina kapimihaira kaji hi ithumwui shitkasangna, kala church wui record li kapihaira kajipa hiva ithum saikorawui shitkasangna. Ramnao saikorali ningshihaira kho kaji hi new building wui chairman akha sāda, katommi kahai, sinā lupā eina chigatmi kahai, yang eina mikahai, apong kachungkha eina gari eina ngachonmi kahai, kashak kazā eina ngachonmi kahai, kashai khamang eina ngachonmi kahai, saikorali mataimeida Varivarawui makhavāta sokhami chi tāshungmiranu da chi kahāng eina kupsanghaowa. Ara Yolawui taosa. Yolabingli akashi, ngathor sāra khuihaolu da khavao eina, iva sā chi makhuiranga kaji leiakha, pāng akashi khangkā mingla. Akhama church deacon pāshi sā yaokhaira kho da mahāngpaimara kho. Ha? Kathar eina hānglu ishi makhuiranga kajibing china, ithum, oh, chibing chi, hiwui, Assam hiwui office, church pastor quarter wui office hili, opposite hili ithumwui store room leida leiya. Chi amei agarli ngathingmilu, chili samphangmi khuipaira. Kaikhawuiva, aya chi haihailu jiakha ning kakā henhaida haihaolu kaji sā chi hāngmiserlui kahai. Chieina vāphāthuihaira. Chiva kateokha ngazin phazatwui atamli khikha sāhaora. Ngarānmi khavai ithum khangarān sāhaira. Ishi deacon board da machuklui machukluilaga Yolabingli khi misikhala kajina. Iramwui kasan lei, nura kasan. Chi rakmishila. Oh, ngathor mida khalei chi iramwui muffler na. Oh, iramwui bag. Akha tarākha machuka. Chieina preigahar khonzar khavaiva masāsana. Jikahaina ishi. Chang, rihāwui Yolabing rihāli unglaga, apreivana rihāwui kasan ngavailaga zata jiakha agahara kathāhaora. Ai, Yolana da khaminda jo jithāra. Kathāla ithum chi ji mapen jidala. Gaharla zanglaga saruk samphang kapai. Naongarāla zanglaga saruk samphang kapai chi ot leikhala chi machuksa kajina. Phaningning machukchuklaga, han hāngshai khavai ot khuihaosa. Chiliva han chi hānghaokha agaharla shaira, anaola shaira, anivala shaira, awovala shaira, marakhali khumi makharā chila chi. Rihā church na ithum yolabingli khami ham hili, khang hili hānglakha ithum shaida khalei ko. Ai, china phāmeikap haora. Jikhai ko. Ishang, ishi khangatei phaningsā ko. Chieina yolabing, ai, rihā church pāshi ning makānāmane. Majilu. Chang, ishila thuklāk eina machukchuklaga, ai, hipa eina sāhaosa, jikhaine. Ha? Ena ara, ina hili matuipam shonakha asamba, deaconess bingna, deacon bingna chidala, da ili khararki chi tarākha leiluikhaide hi. Ang thor chila, khamor hi muila pamda khalei da, khikhala na da. Secretary la, arui achiwui moderator nala list chi pāmilu, laga yolabing hi ngatang tāsa. Yola sākahāng shuthaokida 50, 50, 50 hi rimeikapta aja ishiwui speaker da 50 mira. Chiwui thili ishiwui history lanmi Ojā Ringpaina 50 mira. Katai katong chiva chotlala ishi local pastor na mira. Chithāhaoso, sāngrānda ningkha, chieina Ojā rimeikapta ishiwui speaker Ojā Reirāmilusa. Hi ana pāmamanra, otva ishina, khikhana, deaconess bingna ngarānmihaora, Ojāli salam ta, sākhuilu thāda chili ta, ngarānkhuimamanmihaolu. Chithāhaosa. Aming pāmamanra. Pā, thāda pālaga khi sā, non-stop eina pāhaora. Achang mathang rāra. Tiba khipāna sāra lei. Sāmamanra. Ram kateili vāokida shangpava kachichāwui vāonthui haipa chi. Matheikharar kachungkha leihaowa chida. Iramli leilagawui zatkasā shang china ya. Thāda hāngdamihaoki, shokmiserlu. Number 1 li H Leiyajon. 2 li H Worshimthem. Hamphang eina pātālu jila. Okay. H Leiyajon, H Worshimthem, H Rinchuiyao, MH Yuimiwon, MH Philawon, MH Ngalayo, R Chuireiwon, Cherishwon, R Melody, R Magdalene, R Chetita, ZV Chonmila, ZV Chansola, ZV Hana, ZV Joylis, ZV Philashim, Onima Shanglai, MV Leishiphi, MV Blessme, MV Awinao, AS Phungmila, AS Sandeila, Reiwonla Chacho, Lenny Chacho, MH Shonyo, MH Wonpei, H Worshimla, MS Ningamla, MV Thanreiphi, MV Philapo, MV Ramhorla. Serial number 30 eina tangda leiya. Aruiwui pākatā chili theiser leira. Thāda rāmi mamanlu. 31 li MV Yaimila, late KS Ngalaton, KS Pamthingla, MV Ningtharla, Inaocha, KS Wormila, KS Pemila, KS Charmila, KS Ngareiwon, late KS Alice, Phanitla Chajo, Lansinmi Keishing, NS Mayori, Ningngamla Rino, Paishola Shinglai, NG Judith, AS Joymati, AS Anandi, AS Lanotla, AS Tonreipi, Ningshimla Checho, serial number 58. Aruina pākta chi 58 tangda no ja. Ai, arui pākta likzang ningla hi be he. Mahinrang, mahinrang ja. Oh. Building chairman na paimi haisala ojāwui je. Turn je. Oh, hamphangā paira jere. Ningshire. Aruiwui hamphangā eina tangda pākatā chili marākakhui leila. Kajika pākashokli pronunciation kathā masengkhana leihaokada, phap makatā leila. Maleimana yang, khuisermei yang. Okay, kajikathā, thāda phap makatā leisālala, arama thāda claim rāsāmilu. Ara khipā to, chairman. Ojā Rinngapai. Ojā Rinngapaina mi hamphangāwui yaomeili shitra. Aming hi pātā mimanke. NG Salem John. KS Thotchuiwon. KS Rormila, KS Masochon, shokmi mamanlo. MH Thanthuila, KS Alungphi, KS Phungyaola Chihui, Phungyaola Chihui, KS Hormila, hi Tuitang jila, Tuikang jila, Tuikha. Khangkhui Khullen no, ojā nashiwui mingla hi. Hormila jila, mashung ya. KS Chiminim, Ningreichon Chajo, Runmila Konghei. Runmila jila. Leikhuiching yang. Peace Light Thoyi. Muinao jira he. Pharachung Khaleng. Ruth, KS Ruth, Thrawon Zazo, Lateola, NG Lateola, Zingyungla Zazo, HW Sophila, Leishinao Keishing, AS Chuimiwon, Hannah Keishing, Naomi Lamkang, Ningreila Zazo, Wungchanphi Kamotang, Tuimila Kashung, Tuimila zala hiya, Leimi Zazo, Awonlei Phungjam, SP Annie, MH Nimreyao, Paimi Zazo, MH Ninghorla, KS Theimila, Ringaila Zazo, Ningtharla Kashung, KS Philathui, M Sara, KS Huimila, SL Theingaila Thangkal, Rasomla Raingam, Rasomla Raingam jika. Phungreiwon Khongsai, Ningtharla Zazo, Shiratla Zazo, KS Kanmila, AS Shimtharla, KS Paishola, MH Kahawon, KS Ngalanim, Horthingla Zazo, Resi Simik, KS Cleanest. Hina serial number shākha eina tangdana, arui pāda kahaibing chi rākhuimi manlo. Shākha eina tangda pākashok chi kupai kha ojā ningshire. Ara mathangli ishiwui local pastor nala rāmihaolu thākha. Katai hi nawui sāhaora. Thāda arui marāmada, marākakhui leisālala, thāda ara ma claim la sāmipaira, ishi program makupranglaga eina tangda. Ara mathangli, KS Kimna Monsang, Puimiwon Lunghar, MH Philayo, KS Florida, L Singmichon, KS Maungngai, SP Wontharla, Late Vachungla Ronra. KS Ikran, Late Chamreila la. Late spelling pava Chamneila jidalei. Maphatleng Lungfa. Mashunga ya. Mathangli late Ngalathei SP, S Laho wui einara. Mathangli R Soreila, USA. Sharon Rose Luikham, Horthingla Chuithung, MV Ngamchuila, MV Mirinwon, MV Philachui, MV Ningreichon, L Rayiwon, PK Hormila, PK Green Rose, PK Thotngamla, P Thansingphi, P Waryachon, S Mary, ZV Ningtharla, MS Chora, Masophi Chajo, MV Tamreiphi, MV Ramreiwon, R Peminao, Nepal, late R Vimia Lunghar, JS Shinmiwon, PK Sony, NK Ninghorla, KS Tangreiwon, KS Puimichon, KS Philachon, Promina Nongtam, MV Valley Rose, MV Vashimla, AS Erina, RK Leimiwon, RK Khuthingla, Shimreiwon Chajo, NK Leishichon, Tamsingphi Kazingmei, Pemila Mahung, RK Pamyala, KS Yangreila, 150 na tangda lei. Ara ojāwui sāram ningla. Thāda pāda mi mamano. Oh, katai hina ishiwui associate pastor. Ojā Ngazekwuina jida lei. Ojāli kachā khazangda leida, amik thekhangarok zanglei ko arui chi. Yorlabing. Ai, ishi madam ngasan ngasanna, ngateina makhuila. Cho, ojānala kupaira, ungpaira ara. Ara katai hi ishiwui associate pastor. Iramva ojā Colgate toothpaste la thei. Toothpaste wui advertise li zangsāya. Atam akhali yaronlaga. Ara mathangli, Chuireiwon Zimik, Shimshim Zimik, MV Kanmila, late Mercy Akinao, Mary Chajo, rāmi mamanlo, kasarda khalei theiya, makharā leisālala shimkhurnala rākhuimipai. Mary Chajo, Mercy Koireng, Layami Keishing, MV Soyaphi, MV Yarmichon, MV Ramtawon, MV Pemichan, JS Ningthemchon, Ningmila Chajo, KSV Ungchanphi, KSV Ngamreila, JS Tabitha, MKS Ramtawon, JS Khayiwon, Santeila Chatong, Wonchungla Laikuiching, Late Shokrinla Chajo, Shoksinla Chajo kajila pai hi. Lamlai Khunou. Late KS Layaso, daughter of K Moses First. KS Chureiphi, KS Phila Thui. Yo, Phila Thui khani zangphungla. Last wui chi KS Phila Thui. Double sālala, thāda hāngmilu, maningakha Phila Thui khani leiakha thāda, khi kasāpaira. Athangva akhava chi Phila Chuila. Aruivana KS Phila Thui, amashunghaira. Poyeri. Khangateila thāda pāsanghaoke, makhaleibingla. Cho, ta, kakai maleimane. Leihaida khalei hi kataiva maninglapai. Kha pharak taida. Arui marākhui khanang leisāra. Thāda church wui concern authority bingli ngasanmilaga thāda church wui office li rākhuimilu kaji hi hāngkhangaine. Ngasun atam sāhaokida, pikhangai kachungkha leisālapai, ithumwui digestion leihaokida yang, thālala ara khamathing mairalpaiye. Mamathingnakha, mithai akha sāngarumsila, mithai kathur akha. Awo Somi hi kali phazākhala da, Ojā Somi hi kali phazākhala da kaphā hi maleikasāne. Vākhayang eina, ara church wui office wui kitchen wui khanung chili shipur eina pamsāya hi. Zatva khava li zākahai zāne, hili zatpa napzālāka hi. Laga chamchāra tālaga pamkasāne hi. Eina kathao khalei, chieina, ai, yarui hiyākhawui kahak congregation hili nana ili manrek homida i mamayāmane, jihaina wa. Chieina, ai, awo, Ojā ngasan kasāne, yarui ringphākhavaine, chieina mamayā thāthāda wui, chieina, ali manrek maholise, thāda ithum pali hothihaose, chang, kha ali aming kathar akha phokmise. Achāla, achila, chiching makhangachei sāhaokida, rarkahai naoshinao, da phokmihaose ali. Ithumwui program hi zattā mamanda lei, yorlabingli sokhami seihā hi ishiwui local pastor na khuirāmira. Kala, marāchaoranglakha ishiwui church wui shong eina MH Ngalawon and party wui eina yorlabingli aman saklāk kahaiya chārawui leishatlā akha arui hāngchiphun khavai leida lei. Chieina ishiwui yorlali sokhamiwui seihā hi ishiwui pastor na marākhuiranglakha MH Awon and party bingna rāsāmilu, honda ishiwui kuphailaga ishiwui local pastor na yorlabingwui sokhami chi rākhuimiranu. Leikashiya Yola kataibing, taikhai shong hi taikhaibingna. Hi shong eina kapanga athābing kho. Rākhamatui katonga china hi shongmang ngareilaga matuihaida. Hibing hi shongfa eina thuilaga hi shong pamda khalei katong hi athang eina chap pamda khaleina. Kathākahai khala ithumliva ngareirālaga tuikhurnao hala mamatuimimana. Hi shongmang ngareilaga matui pamhaowa da soso chapda khaleina. Chieina aripava iva hi shong khangareina. O makhananglākalo, nathumwui vang ithumna laa sāmina. Ishiva yonai kasā luishitra. La. Yorlabingli khamathā laa eina ning mayunglāk eina chiphunmihaira. Yorlabing ning mayungda mit mamānda lei, leishiya. Ma yorlabing rāda khalei akha shi nganingkāmilu cho. Hili pamda khalei yorla katonga ningshiya. Cho ithum hunnakha seihā sāsa. Tharkhamatheng, Ishāvā Varivara, rihāng ngalei, shimān nanai eina leikasā, nawui leikashi rāshungmida, Proho nana khu kateiwui eina rāpan ngasaklaga semkāmi kahai rihā aja lumlao phup eina mi mayāsanglaga, shimlakla chungsanglaga, Proho ithum ringphālāk eina okthui ngarum kahaiya mirin atam ngasāya, rihāli pharāsanglaga okthuikālaga, Proho mirin atamwui, ichichāwui shimkhur mirin semkā khavai, nana ngarānmi kahaiwui lungli, Proho shimpanwui vang eina ram makānda ayarli shimpan thuikahai saikora hi, Proho nawui ngarānkhami program na. Kha aja rihāwui naongalāva akha sāda, Proho nawui mangāli, nawui kahor hi horchamri eina, ana vākhalei shimkhur, vākhalei khu ram chili kahor sāda, kaphā khamashung acham chi ringchithei khavai, sāchithei khavai pangshap milu. Vareshi kashunglāk eina sāchitheida tamchitheilaga ringshap khavai nawui ngachonkhami tāshungmilu. Phasā kaphāla milu, makhanang makazā ngasakmilu. Proho nawui mangāli ning mathinglāk eina, okpeilāk eina okthui khavai nawui sokhami tāshungmilu. Varivara nawui mangāli, aja nawui kahor samphang kahai hi mamithai khavai, nana mikahaiya manglāwui mei hi singtitlaga, ichichāna vākhalei pam hili nawui kahor sāda shākhi sālaga ringranu, kala Proho, rihā phareiva hi kakashungavana, acham kaphāvana, mili ngahānkatheiva, sheba sākatheivana kaji hi kasomang maningla, Varivara hi nawui ming tekmatei khavai phongkashokla ngasāranu. Proho nali ningshi, athumwui mangā eina arui ithumwui program hila ringkaphā sokhami atam ngasāya, athum saikorali, Varivara ithum kathei samphangda, Proho nawui mangāli ringphāngarum kahai saikora hi nana khamathā atam samphang khangasakna da ithum shānkhuida lei. Proho nali ningshiya. Varivara athumwui mirinla, athumwui kharing kharaklala nana ngasomida nana thanmiluishitlu. Proho, ithumwui program hili Varivara church na machuklaga leikashiwui pānglan sāda mikahai saikora hi rihāwui azak sāda hi shichinlaga, rihāwui leikashi azak sāda athumwui mirinli chiwui leishat chieina awui shimkhurli nganaokā khavai pangshapla milu da seihā sāda kapona. Nawui tui hili, nawui shiyan chikān, nawui ain hili mayontitlaga okthuida awui shimkhur kahor samphangda, kahorwui lungli horchamri eina mibingna tamkhui kapaiya, shukhui kapaiya naongalāva avava sāda, Proho, rarsang ngasakmilu, okthui ngasakmilu da seihā sāda kapona. Athumwui mirin, Varivara, nana ngasomida thanmiluishitlu da seihā sāda kapona. Proho, ithum program hi nawui lukhamashan thāda leikashi mangā eina mapung phālāk eina zatrāhaira, Varivara hiwui vangla ningshi. Ara ithum nawui mangāli, ithumwui dedication kala nitreiwui program hi kupta, ichichāwui ramli hanungngarok hailala, Prohowui lukhamashan china thanmichinglu, mayonmichinglu, khipākhali khanang kazāda kulashi haowa machi aranu, kha Varivara nana lumashanmida, thanmida lei, mayonmida lei da, ringphālāk eina, ning nganungkhung eina okthuiranu da saikora hi, Proho, narao ina nawui ming singda seihā sāda sokhamina, nawui ming kasing eina mashimānmada tekhamatei kala khayui ngasāchingranu. Amen. Ngayā khokharum ranyei hi pung 6, 6 PM li khuikara chieina ngazinwui khokharum hi atam chālāk eina haophok khavai yarui saikorana pung 6 katā atam chitharan church hili rāngarummiseraolu kaji hila kachithei kasāna. Ngayāwui tuipong hi ichiwui pao Hashokme, Reverend Arei Shanglai, Finance Secretary, STNBA, ana khuirāmiluishitra. Kala suihaime, haokaphokwui suihaime hi Reverend Ramthar Awungshi, Pastor, Lamlai Khunou Baptist Church, kala kakup seihā hi Reverend Themreishang Awungshi, Pastor, S Laho Baptist Church, athumna hithāda singkāmira. Vare tuipame hi Kuira Ngashangam Z Shimray, Pastor, Tangkhul Baptist Church, Sareikhong Litan, hithāda program leidaleiya. Ithum saikorana atam chāda haophok khavai hi saklāk eina yaruili chitheikhamina. Kachithei akhanala, Riha CYS na hair clip kala earring hi semlaga fundraise sādaleiya, reception wui ngalem chili haimidalei, yorlabingnala kala local hiwui ngasotnaobing avungarā nathumnala khuimilu. CYS li kakatom sāda hair clip eina earring hi nathum saikorana khuimilu da kachila kachithei kasāna. Arui ithumna kupsang khavai sāhaosa, kakupla sāda KL number 35 hi sāngarumra, kakup seihā hi Kuira George Agar, Agar Mungva Deacon ana hāngmira, ithum hithāda kupsang khavai sāsa. Chieina kakupla sāda KL number 35 hi yarui saikorana nganingkāda choirna thanmida sāsa. Thangkachida thukmeida zatka Proho leikashili. Lukhamashan theikhavai, chuikhameiya awor milu. Leishi theimeikhavai, Proho seihā sāli. Awor kathem milu. He Proho, kaso milu. Thukmei kharda chitheimilu. Sokhami Manglā Kathar, iwui mirin Jishuli tongda mahorsangranglakha. Ili chāng khayang chitharan, thukmei zakngasakmilu. Nawui leikashi theikhuichaoda athei matheimilu. Thangkachida chuikhamei, thukkhamei ning ili milu. Khanao eina tangda nganingtit kashap ning chi milu. Khamashunga shitkasang chili Chipmei ngasakmilu. Nawui awor chi tamkhui khavai chingri kahai milu. Seihā sāsa. Rihānglei shumkakhami aksa Akhava, nali ningshi. Nana shumkakhami rihākha hi atam akhali shimān kapai apongli leisai. Kha Proho nana shumkak kahai rihā hi mashimān ngasak phalungmara da Proho, kan ngatangkhui khavai vang da kashomkhawui eina nana rimeikapta mi chihorāmi. Kala chiwui thili Tangkhul ato atheiwui eina Vare nana chihorāda, aja rihānglei hi ngatangkhuilaga, ithumli khikha hapkhanom leilākla leiyālāk eina okthui khangasak chiwui vang, Proho nali kachangkhat ningshiya, Proho. Rihāngleili okthuida khaleiya ithum saikorawui naongarā kachungkha mayāsangda sākhavā, ithum khorum khavai shim hi ngathāhaoda, ithum kathara church sākha luishitserda, ithum yarikhokkha sālaga, kathāda sāra da machukrumlaga, kharena khare shokra, teona kateo shokra da ithum chikat ngaroklaga sāmamānda, ithum sāmamānda khaleiva lungli lantheng kahai tharan, Proho ngathanlāk sālala, church wui planning deacon bing kala yarui saikorana zangda, Proho nali kapo tharan nana apong tengteng ngarānmida, ramnao maningsālala, rihā church kasā hili iwui shukrukla zangra da, khongnai mibing, katao mibing, kala officer kachungkhana hithāda chikat khami manga eina, aja ithum kathara church kupsang samphanga, chiwui vang nali kachangkhat ningshi luishitta leiya. Sākhavā rihā church li chikatmikahai saikorali tākhanar masāngasakmihailākalu, Proho. Nana lumashanmida athumwuili nawui sokhami, mataikhami apong nana ngarānmilu da chiwui vang nali seihā sādalei. Kala matailāk eina ramnaowui yolabing, Proho, athumnala hithāda apong kachungkhali chikatmidalei, athumlila ningshiya sākhavā. Sāsāda arui atam pung hitharan hi yolawui program singkakā hili haokaphok eina kakup eina tangda, Proho nana zangmida nana chingri eina kupsang khami vang nali ningshiya. Proho arui ithum program saikora kupsang haoda, ithum shimwui eina ithum ayar shoka, Proho. Nawui leikashi anaomayara lukhamashan kala Manglā Katharawui thāda kachonkhami chi ithumli arui kala khanaowa eina leimichinglu da Jishu Khristawui mingli seihā sāda kapona. Amen. Rā operator bing jak rim machung dala. Kathai jing ya. Yarui saikora compound li pikha chang ranmidalei. Ithumna chā mangkhuisa. Kakhaneli arui yorlawui present church na khami chi marākakhui leisālala, rākhuimilu, rākhuimipaira kaji hi kachitheina. Kachikathā mina marāmada leisālala, related family bingna, shimkhur mibingna, naongarābingna, ara azābingna yorlawui gift chi rākhuimilu kaji hi chishatdalei. Chā mangmiserlu, ayarli chā haimihaidalei. Kakathumali, New Church Building Dedication cum 80 years anniversary.